دوستان و همراهان گرامی، درود خدمت همه شما. امیدوارم که حالتون بسیار عالی باشه. من فاطمه کاهانی هستم، مدرس بین‌المللی زبان انگلیسی و امروز در ادامه کارمون با پارت C از یونیت 4 کتاب امریکن انگلیش فایل 2 ویرایش سوم در خدمتتون هستم. عنوان درسمون هست #great weekend، یعنی آخر هفته عالی. و اما در قسمت گرامر بچه‌ها ما واژگان something, anything, nothing و واژگان مشابهش رو کار خواهیم کرد. در قسمت vocabulary adjectives ending ed and ing یعنی صفت هایی که آخرشون ed و یا ing داره و تفاوت هاشو در واقع بررسی خواهیم کرد و در قسمت pronunciation این صداها رو کار خواهیم کرد. بریم با پارت 1 شروع کنیم. reading. در قسمت A گفته read 4 tweets about weekends, which two do you think are true. گفته که 4 توییت رو که در مورد ویکند هست بخونید، کدوم دوتاش فکر میکنید درست هستن. بریم توییت ها رو با هم بخونیم. اولین توییت بچه از باب 1972 هست. گفته که نیویورک for the weekend, amazing. #great weekend, #no sleep. The second tweet is Urban J. Spent all day Sunday at work and then in bed at 9. #terrible weekend. And the third tweet, Topsy. Husband took me to Paris for lunch on Saturday. On Saturday, yes. #best day out. The fourth tweet, Betty. Sunday in the park with the family. Picnic and games. #I love summer. خب با توجه به کانتنتی که بچه‌ها داره هر کدوم از این هشتگ ها نه هر کدوم از این توییت ها به نظرتون کدوم دوتاش میتونه واقعی باشه، کدومش درست هست؟ همینجا پاز بزنید بچه و یه اسپیکینگ کوتاه داشته باشید و بگید به نظر شما کدوم درست هست و چرا. بریم سراغ پارت بی. گفته که read the article a boring weekend. گفته که این آرتیکل a boring weekend رو بخونید، منظورش این هست بچه ها. اوکی. و گفته که then read the tweets again و دوباره بیاید توییت ها رو بخونید. which do you think are probably not true and why. و به نظرت و بعد میگه برگردین ببینید به توییت ها، برگردین بعد از اینکه ریدینگ رو خوندین و بگین کدوم یکی از این توییت ها درست نیست. it's not true. و خب دلیلش رو هم گفته بگید. حالا ما بیاریم آرتیکل رو میخونیم. البته پارت سی رو هم همینجا بگم. گفته که read the article again, correct the wrong information. این 6 تا جمله‌ای که هست بچه‌ها بعد از اینکه آرتیکل رو خوندیم میایم با هم دیگه کار میکنیم، بایستی در واقع اطلاعات نادرستش رو correct بکنیم. اوکی. بریم سراغ آرتیکل. A boring weekend، یک آخر هفته boring، خسته کننده. Don't tell anybody، به هیچ کس نگید. A new survey of 2,000 adults has shown that 20% of the respondents tell lies about their weekends on social media. میگه یک تحقیق جدید که از 2000 نفر بزرگسال در واقع به عمل اومده، اون تحقیق، اون پژوهش بین 2000 نفر بزرگسال در واقع انجام شده، نشون داده که 20% پاسخ دهندگان در مورد آخر هفتهشون در فضای مجازی دروغ میگن بچه‌ها. The survey by a travel website shows that people invent stories to make their lives appear more interesting than they really are. میگه این تحقیق که توسط یک وبسایت مسافرتی در واقع a travel website انجام شده نشون میده که مردم اینونت بچه یعنی اختراع کردن، حالا میتونیم بگیم میسازن، داستانهایی رو میسازن که زندگیشون رو جالب تر از اون چیزی که واقعا هست بخوان نشون بدن. آره دیگه، زندگیشون رو تلاش میکنن جالب تر از اون چیزی که هست نشون بدن. Psychologist Judy James, one of the organizers of the survey, said، میگه که روانشناس این خانم جودی جیمز، یکی از
در واقع افرادی که این تحقیق رو، این سروی رو برنامه‌ریزی کرده، میگه که when some people read their friends' posts and see their photos on Facebook, Twitter and Instagram, they begin to feel jealous of them. میگه وقتی بعضی از افراد میخونن their friends پست های دوستاشون رو و عکس هاشون رو میبینن کجاها؟ توی فیسبوک، توییتر و یا اینستاگرام، they begin to feel jealous. اونا شروع میکنن در واقع که یک حس حسادتی در واقع نسبت به دوستاشون پیدا میکنن. They think that their friends are having a much more exciting life. بخشی بچه. اونها فکر میکنن که دوستانشون در واقع یک زندگی خیلی هیجان انگیزتری دارن. So they invent details about their own weekend. در نتیجه اونها اختراع میکنن details، جزئیاتی رو در مورد حالا اون آخر هفته خودشون. One of the main reasons people give for inventing these stories is to have something to talk about on Monday morning at work or at school. میگه یکی از دلایل اصلی که مردم میگفتن برای اختراع این داستان ها این بوده که یه حرفی برای گفتن داشته باشن در صبح دوشنبه، حالا کجا؟ سر کار یا توی مدرسه. This is because they don't want other people to think that they have a boring life. میگه که این به خاطر اینه که اونا نمیخوان بقیه افراد، بقیه مردم فکر کنن که اونها یک زندگی خسته کننده ای رو دارن. یعنی افرادی که میان در واقع داستان اختراع میکنن دلیلش اینه که نمیخوان بقیه فکر کنن اینها در زندگی اصلیشون یه زندگی بورینگیه. به نوعی بچه شو آف مثلا میخوان بکنن. The most popular lies people tell are that they went to a party or went away for the weekend. یکی رایج ترین the most popular lies، رایج ترین دروغ هایی که مردم میگن اینجا بودیم بچه. رایج ترین دروغ هایی که مردم میگن اینه که اونها رفتن به یک پارتی یا رفتن بیرون برای آخر هفته. And 3% of people even put on a fake tan on Sunday night to make their colleagues think they went to the beach for the weekend. و 3% افراد هم یک در واقع حالا فیک تن منظور بچه برونز است، حالا احتمالاً تصویری از بدن مثلا دست و پای برونزشون رو میذارن روی شبکه‌های اجتماعیشون و که چی بشه؟ to make their colleagues think که در واقع همکاراشون فکر کنن اونها رفتن به ساحل برای آخر هفته. 1 out of 10 people one out of 10 people invents a romantic getaway with their partner. یکی از 10 نفر invent میسازه، اختراع میکنه یک سفر رمانتیک رو، یک تعطیلات رمانتیک رو با پارتنرش. People aged 18 to 24 are the ones who most often tell lies on social media and men lie more often than women. یکی افرادی که تو رده سنی 18 تا 24 هستن در واقع گروهی هستن که بیشترین دروغ رو میگن در سوشال میدیا و باز حالا از بین خانم ها و آقایان گفته که men lie more. آقایون مردان در واقع بیشتر دروغ میگن نسبت به زنها. Only 20% of people interviewed said that they always told the truth in posts. میگه فقط 20%
افرادی که باهاشون مصاحبه شده گفتن که اونا همیشه راست گفتن در مورد پست هاشون. Judy James said, social media is becoming increasingly important in our lives, and it seems we are living one life online and another in reality. جودی جیمز میگه که یعنی گفت سوشال میدیا داره به صورت بگیم فزاینده مهم میشه در زندگی های ما و به نظر میرسه که ما یک زندگی رو به صورت آنلاین داریم و یک زندگی دیگه رو در واقعیت داریم. So when you are feeling jealous on a Saturday night because your best friend is having a romantic dinner with her boyfriend, stop and ask yourself, is she really there or is she just sitting at home feeling bored like me? میگه در نتیجه وقتی که دارین حسودی میکنید به دوستتون به خاطر دوستتون دارین حسودی میکنین که on a Saturday night یک شنبه شب در شنبه شبی دارید به بهترین دوستتون حسودی میکنید که یک رومانتیک دینر داره، یک شام رومانتیک با دوست پسرش داره. یعنی هر وقت این حس بهتون دست داد به خاطر اینکه بهترین دوستتون داره یک شام رومانتیک با دوست پسرش میخوره، stop and ask، یه لحظه مکس کنید و از خودتون بپرسید که is she really there؟ آیا واقعا دوستم اونجاست یا فقط مثل من توی خونه نشسته و کسل هست، مثل من کسله. اوکی، بریم حالا سراغ پارت سی. حالا بچه نظر شما چیه قبل از اینکه بریم سراغ پارت سی؟ اگر با این آرتیکل موافقید یا مخالف هستین نظرتون رو بگید و اینکه میتونید همین رو تبدیل کنید به یک اسپیکینگ، ریکورد کنید وایستون رو و یا اگر توی کامنت ها هم بنویسید که that could be very nice که آیا موافق هستید با این سروی و نتایجش یا موافق هستید یا نیستید و چرا. اوکی، بریم سراغ پارت سی. گفته read the article again, correct the wrong information. Number 1 گفته 1 in 10 people sometimes lie about their lives on social media. این چه اشتباه بود بچه؟ چون گفته بود 1 in 10 people invent stories about their کدوم به پاراگراف بود؟ inventing 1 out of 10 people invents a romantic getaway with their partner. Okay. Number 2 گفته که when people read about what their friends are doing they are happy for them. خب نه، این they feel jealous میتونیم بگیم they feel jealous of them. Number 3 people invent stories about their weekend because they want their families to think they have exciting lives. نه، در واقع گفته بود colleagues بچه ها. invent story گفته بود the most popular reason بچه ها یا the main reason. اگه آره دیگه میتونیم اینو بگیم main reasonش بچه ها برای اختراع داستان اینه که to have something to talk about on Monday morning at work or at school. اوکی، البته یه چیزی مشابه هم بچه ها بود بعدش، مشابه نبود. اوکی. اوکی، فکر میکنم همون پاسخ درسته بچه ها. البته اوکی، I think that's the true answer. Number 4, some people put on a fake tan on Sundays so that people at work think they look good. نه، گفته بود که دوستانشون در واقع فکر کنن اونها رفتن به ساحل
گفته بود to the 3% of people even put on a fake tan on Sunday night to make their colleagues think they went to the beach for the weekend. Number 5, young women are the biggest liars. خب در واقع طبق این سروی بچه ها گفته بود men. در واقع اینجا men lie more often than women. و number 6, people's online lives are the same as their real lives. No, people's online lives are different. در واقع میتونیم بگیم بر اساس این سروی. حالا بچه ها میگم این سروی هم در واقع مخالفین و موافقین خودش رو داره. بریم سراغ پارت دی. Talk to a partner. What do you usually answer when people ask you did you have a good weekend? Is it always true? و number 2 question دوم بخونم بچه بعد توضیح بدم. When was the last time you had a really exciting weekend? What did you do? خب این هم میتونید بچه تبدیلش کنید به یک تمرین اسپیکینگ که در واقع بخش اسپیکینگ هم هست چون گفته talk to a partner و به این دوتا پرسش پاسخ بدین. نمبر 1 که گفته معمولا وقتی که افراد ازتون میپرسن did you have a good weekend آخر هفته خوبی داشتی شما چه جوابی دارید برای افراد؟ و is it always true همیشه درست هست، یعنی پاسخی که به این پرسش میدین در واقع حقیقت رو شما میگید یا از خودتون داستان میسازید. و نمبر 2 when was the last time آخرین باری که یک آخر هفته واقعا exciting رو داشتید کی بوده و what did you do و چه کار کردید. اوکی اینم از یه تمرین اسپیکینگ دیگه. و اما بریم سراغ vocabulary adjectives ending ed and ing. در یک نوع تقسیم بندی بچه ما adjective ها رو میتونیم به past participle adjective و present participle adjective تقسیم کنیم که past participle adjective در واقع در مورد میتونیم بگیم فیلینگ اون شخص، احساس اون شخص داره صحبت میکنه. مثلا من میگم I'm tired، من خستم. و زمانی که اون adjective به ing ختم میشه در واقع ما داریم در مورد حالا اینجا خودش گفته a thing or a situation، یک چیزی یا یک موقعیتی صحبت میکنیم. مثلا من میگم I'm tired because my life is tiring. من خستم چون زندگیم خسته کننده است. اوکی. یا مثلا I am excited، خیلی هیجان زدم now because the film or the movie is exciting، چون که این مووی هیجان انگیزه. توی این دوتا مثال میبینید که مثلا اون ایدیه به فیلینگ من داره برمیگرده، چه حسی من دارم در اون لحظه، و اون ادجکتیوی که ing داره در واقع داره اون سیچویشن رو نشون میده. یا مثلا در مورد مثال اول اون زندگی مثلا خسته کننده است برای من. حالا میریم در قسمت B بیشتر تمرین میکنیم. پارت بی گفته circle the correct adjective in the questions below. Listen and check. How do you say the adjectives? گفته که با توجه به کانتکست بچه ها از نمبر 1 تا نمبر 6 باید ما بفهمیم کدوم یکی از adjective ها درست هست. اونی که ایدی داره درسته یا اونی که ing. کانتکست جمله برامون در واقع مشخص میکنه که کدوم یکی درست هست. من چند لحظه سکوت میکنم بچه ها، این قسمت رو یک نگاهی بندازید و بعدش من ترجیح میدم این قسمت چون لیسنینگ داره پلیش کنم. یه چند ثانیه‌ای فقط نگاه کنید ببینید میتونید یک پاسخ سریع داشته باشید برای هر نامبر. خب این سراغ نمبر 1.
4.21 دیگه، درسته بچه؟ خب اجازه بدین من یه جوری نشون بدم این بزرگتر باشه. اوکی. اینو پلی کنیم بعد روش میایم بحث میکنیم بچه. 4.21 4.21 1A. Do you think Sundays are usually boring? B. Are you bored with your job or studies? 2A. What kind of weather makes you feel depressed? B. Do you think the news is always depressing? 3A. What activities do you find relaxing? B. Do you usually feel relaxed at the end of the weekend? Why? Why not? 4A. Have you read any interesting articles or books recently? B. What sports are you interested in? 5A. Are you excited about your next vacation? B. Are you doing anything exciting next weekend? 6A. What were you frightened of when you were a child? B. Do you find storms frightening? اوکی. خب number 1 بچه. Do you think Sundays are usually boring؟ چون داره در مورد یک situation یا یک thing داره در واقع صحبت میکنه، ما میفهمیم که بایستی اون ing رو در واقع انتخاب بکنیم. number 2 در مورد فیلینگ خودمون هست. Are you bored with your job or studies؟ میگه که خسته شدی، بی‌حوصله شدی به خاطر شغلت یا درست. number 2 what kind of weather makes، ببینید بچه در مورد چی داره صحبت میکنه. what kind of weather makes you feel depressed. اوکی. در نهایت بچه داره فیلینگ خودمون رو میپرسه. makes you feel depressed، میگه چه نوع آب و هوایی باعث میشه تو حس افسردگی داشته باشی. number 2B. Do you think the news is always depressing؟ فکر میکنید که اخبار depressingه. number 3. What activities do you find relaxing؟ داره در مورد activities صحبت میکنه. میگه کدوم چه اکتیویتی هایی رو شما relaxing میدونید. Do you usually feel relaxed at the end of the weekend? Why or why not? number 4. Have you read any، در مورد article بچه داره صحبت میکنه، پس باید بگیم interesting articles or books recently. B. What sports are you interested in؟ و number 5. Are you excited؟ feeling خودمون هست. Are you excited about your next vacation؟ و B. Are you doing anything exciting next weekend؟ یه چیز هیجان انگیزی رو هفته دیگه، آخر هفته دیگه قرار انجام بدی. number 6. What were you frightened of when you were a child؟ میگه وقتی بچه بودی از چی میترسیدی. و B. Do you find storms frightening؟ به نظرت که طوفان ها ترسناک هست؟ حالا بچه اگه دقت کرده باشید تمام این نامبر ها در واقع یه پرسشی رو داره از ما میپرسه که حالا میخوام این قسمت رو بچه تبدیلش کنیم به یک سپیکینگ خیلی خوب. همینجا بچه بعد از توضیحات من پاز میزنید فیلم رو و به این پرسش ها پاسخ میدید. تلاش کنید بچه تایم صحبتتون بیشتر از 2 دقیقه نشه. منیج کنید بچه تایمتون خیلی طولانی نشه چون بورینگ میشه و شما هم بورد خواهید شد. اوکی. این هم از تمرین اسپیکینگ دیگر. اگه اون تمرین اسپیکینگ های قبلی رو انجام ندادین بچه ها این رو حتما انجام بدید لطفا. اوکی. این صفحه تمام شد. بریم صفحه بعد.
و اما در قسمت گرامر بچه ها میخوایم این واژگان something, anything, nothing، کاربردش، واژگان مشابهش رو اینها رو کار بکنیم و ببینیم جایگاه اینها در جمله چی هست، چگونه باید اینها رو استفاده کنیم و به این ترتیب. بریم سراغ پارت A. گفته که read the tweets. دوباره باز بعد یه سری توییت بخونیم. Complete the hashtags with good weekend or bad weekend. اوکی. گفته که این توییت ها رو باز بخونید و اینجا می‌بینید بچه جای خالی گذاشته، هشتگ جای خالی، هشتگ جای خالی. گفته که با توجه به حالا اون توییته بگین good weekend بوده یا bad weekend بوده. اوکی. بریم اولین توییت. Saturday night, friends away, ordered Chinese takeout, but nothing on TV. خب شاید اینو بگیم bad weekend دیگه، درسته بچه ها؟ Very excited. دارم دومی رو میخونم. Very excited. We are going somewhere hot and sunny. See you all on Monday. خب این معلومه دیگه، خیلی خوشحاله. هشتگ good weekend بایستی بزنیم. و آخریش had two theater tickets for Saturday night but couldn't find anybody to go with me. Nobody loves me. اوکی. خب این همیشه هشتگ bad weekend. و اما در پارت B گفته look at the highlighted words in A. Complete the rules with people, places or things. گفته که این واژگانی که می‌بینید بچه اینجا هایلایت شده بود مثل nothing, somewhere, anybody, nobody. گفته که به این highlighted word ها نگاه بکنید و حالا این رول ها رو، رول 1 و 2 و 3 رو بایستی کامل بکنیم. با چه واژگانی؟ با این سه تا واژه people, places و things. خب number 1. Use something, anything and nothing for things. Yes, for things. Number 2, use somewhere, anywhere and nowhere for places. Use somebody, anybody and nobody for people. بریم حالا page 132 بود. Okay, 132. For C. Something, anything, nothing. این قسمت رو بچه ها میخوام براتون پلی کنم. جمله ها رو گوش بدین و همطور که گوش میدین این مقدار با دقت بیشتری بچه ها حواستون باشه به این جمله هایی که دارید گوش میدین. به راحتی میتونید خودتون از توش قانون در بیارید، از توش رول در بیارید و ببینید که ببخشید دستم رفت روی یک لیسنینگ اشتباه، میخواستم این رو پلی کنم. خب چی داشتم میگفتم؟ همونطوری که دارین گوش میدین ببینید که از توی این جمله ها چه رول هایی رو میتونید در بیارید. اوکی، بعد حالا میریم در موردش صحبت میکنیم، ولی فعلا تمرکزتون به صورت کامل اینجا باشه. 4.22 People. Somebody has taken my pen. Someone has taken my pen. I didn't speak to anybody all weekend. I didn't speak to anyone all weekend. Did anybody call? Did anyone call? No, nobody. Nobody called. No, no one. No one called. Things. I bought something for dinner. I didn't do anything on the weekend. Is there anything in the refrigerator? No, nothing. There's nothing in the refrigerator. Places. Let's go somewhere this weekend. We didn't go anywhere this summer. Is there anywhere to park? No, nowhere. There's nowhere to park. به صورت کلی بچه اگه دقت کرده باشید با توجه به یک
پیش زمینه که در مورد واژگان any و some داشتیم قبلا، میتونیم خب به راحتی بفهمیم some با جمله های مثبت میاد، any با جمله های منفی میاد و یا با جمله های question میاد. حالا فرقش بچه اینجا چیه؟ اینجا به جای any تنها یه بادی هم اومده کنارش قرار گرفته، یا یه where هم اومده کنارش قرار گرفته، anywhere شده یا anybody شده یا anything شده، یا somebody، someone، somewhere، یا مثلا something، و یا no رو ببینید شده nothing یا nowhere یا nobody یا no one. همون قوانین any و some رو که میدونید که قبلا توی کدوم گرامر ها اینو کار کردیم، مثلا there is there are، اگه خاطرتون باشه که حتما هست، مثلا میگفتیم there are 3 chairs in this class، there are some chairs in this class، there aren't any chairs in this class، یا there is no chair in this class. همون قوانین در واقع اینجا هم صدق میکنه. حالا اینجا فقط اومده یه واژه‌ای در کنار اون some یا any یا no قرار گرفته. جمله ها رو مثلا بذارید، مثلا مثبت ها رو بذارید با مثبت ها شروع کنیم. مثلا somebody یا someone has taken my pen. یک شخصی که مشخص هم نیست کی هست خودکار منو برداشته. خب some رو یادتون هست، باز من هی فلش بک میزنم که اون قدیمی ها هم یادتون بیاد. زمانی استفاده میکردیم که بچه یه تعداد یه چیزی رو نمیدونستیم. حالا اینجا وقتی somebody رو استفاده میکنیم یا میگیم someone، چون مطمئن نیستیم چه کسی این کار رو انجام داده، در واقع با some میاریم somebody یا someone. و یا در بذارید مثبت thing رو هم نگاه کنیم. I bought something for dinner. یه چیزی خریدم برای شام، اما چی هست نمیگیم، در موردش چیزی توضیح نمیدیم، vague میمونه برای اون شخص مقابل. یا برای place let's go somewhere، بریم یک جایی، یه جایی بریم this weekend. حالا کجا بریم دیگه این مشخص نیست، میگه فقط داره میگه که بریم یه جایی. اوکی، اینطوری میتونم ترجمه کنم. حالا برای جمله های منفی دقت کنید. مثلا I didn't speak any یادتون هست بچه ها تو جمله های منفی یعنی فعلمون بایستی منفی میشد. I didn't speak to anybody، من با هیچ کس صحبت نکردم، یا anyone all weekend. اما اگر همین جمله رو بچه بخوایم با nobody یا no one بگیم، I spoke to no one یا I spoke to nobody. اوکی. و در قسمت question دقت کنید. did anybody یا did anyone call؟ no nobody، no no one. خب این nobody یا no one یا nothing یا nowhere خودش بچه ها میتونه به صورت تک در پاسخ استفاده بشه. دقت کنید به پرسش ها. did anybody call؟ no nobody یا no one. یا is there anything in the refrigerator؟ no nothing. یا is there anywhere to park؟ no nowhere. به عنوان یک پاسخ در واقع میتونیم بگیم کامل دیگه، یعنی جمله مشخصه، یعنی وقتی میگیم nowhere کاملا مشخص هست. بعضی وقتا بچه پرژن توضیح دادن یه مقدار واقعا چالنجینگ میشه برای من to be honest. اینطوری میتونیم بگیم بچه وقتی که nobody رو یا nothing رو یا nowhere رو به تنهایی استفاده میکنیم در واقع یک مفهوم کامل داره، یک معنای کامل داره. اینطوری شاید بهتر باشه بگیم. اوکی، این از این. بریم این بولت پوینت ها رو بخونیم ببینیم چی میگه، که البته همون هایی بود که توضیح دادم. حالا باز بولت پوینت های کتاب رو هم میخونیم. We use somebody or someone، something، somewhere، etc. گفته که ما این some ها رو somebody، someone، something، somewhere با with a positive verb when you don't say exactly
who, what or where. این ضمایر سام رو ما زمانی استفاده میکنیم که اولا جمله‌مون چیه؟ فعلش مثبته و زمانی که ما نمیگیم you don't say you، در واقع شما نمیگید exactly دقیقاً چه کسی یا چه چیزی یا کجا. اوکی؟ وقتی دقیقاً مشخص نیست. We can also use something in a request or offer. میگه همچنین something رو بچه میتونیم در یک درخواست یا یک پیشنهاد استفاده بکنیم که این کاربرد مثلا اینا جمله‌شو بخونم. Can you buy something for me؟ میتونی یه چیزی برای من بخری. Would you like something to drink؟ چیزی میل دارید بنوشید، که در واقع میتونیم بگیم این یه مقدار کاربرد مؤدبانه هست. بچه زمانی که something رو میایم در یک request یا offer در واقع استفاده میکنیم یه مقدار جمله رو مؤدبانه تر میکنیم. این رجیسترش رو یه مقدار میبریم بالاتر. بولت پوینت دوم میگه که we use anybody or anyone, anything, anywhere in questions and negatives. I didn't do anything last night. اوکی، این هم قضیهش مشخصه دیگه. و بولت پوینت سوم we use nobody, no one, nothing, nowhere in short answers or in a sentence with a positive verb. بچه این nobody, no one, nothing, nowhere در short answer بچه استفاده میکنیم یا in a sentence with a positive verb در یک جمله کامل با یک فعل مثبت. این short answer بچه همینجاست که گفتم no, nowhere، مثلا no, nothing. Is there anything in the refrigerator? No, nothing. Short answer ولی مفهوم جمله کامله. مفهومی که داریم میگیم کامل هست، کاملا مشخص، اون طرف میفهمه. یعنی جمله نیست، یک short answer ولی خب مفهوم کاملا واضح. و اما در این باکسه ببینیم چی میگه. Any, anything, etc. with a positive verb. We also use any, anything with a positive verb. حالا بچه any رو چه زمانی با positive verb به کار میبریم؟ زمانی که ای بابا زمانی که منظورمون این هست it doesn't matter what, who, etc. For example, you can come any day. Okay? It doesn't matter which day you come. در واقع any رو اینجا به این مفهوم استفاده می کنیم که بگیم هیچ ایرادی نداره، هیچ اشکالی نداره. It doesn't matter. اصلا مثلا میگیم هیچ ایرادی نداره اگه کسی بیاد، یا نمیدونم بذارید جمله ها رو بخونم باز توی جمله توضیح بدم بهتره. جمله اول رو نگاه کنید بچه ها. You can come any day. هر روزی میتونی بیای. It doesn't، معنیشو ببینید چی نوشته. It doesn't matter which day you come. یه صورت در واقع میتونم بگم اون شخص احتمالاً داره با یک حالت دست و دل بازی اون شخص مقابل رو دعوت میکنه. You can come any day. هر روزی که مثلا دوست داری میتونی بیای. Anybody can come to the party. یعنی هر کسی میتونه بیاد به این پارتی. I can sleep anywhere. من هر جایی میتونم بخوابم. اصلا برام مهم نیست. Okay? You can bring anything. شما میتونید هر چیزی رو بیارید. Okay? این هم از یک کاربرد دیگه any. حالا توی اکسرسایز ها باز بیشتر به این ها خواهیم رسید. بریم ببینیم که اکسرسایز ها چی داره. Part A. Complete with something, anything, nothing, etc. مثالش Are you doing anything tonight? امشب برنامه‌ای داری؟ کاری انجام میدی؟ Number 1. Did you meet anybody last night? Number 2. Called when you were out. Somebody called when you were out. They're going to call back later. قرار هست که دوباره زنگ بزنن. Number 3. I've seen your wallet somewhere. یه جایی اون والتتو دیدم، اون کیف پولتو دیدم.
but I can't remember where. Number 4, there is something interesting at the movies tonight. Let's stay in. یه چیز جالبی میگه هستش. حالا چه چیز جالبیه معلوم نیست. Number 5, did see you when you left the house. Did anybody see you when you left the house? یه کسی تو رو دید، چون جمله کوئسچنه بچه ها با any باید بیاد. Number 6, did you go anywhere exciting last weekend? یا شاید هم بتونیم بگیم did you go somewhere exciting last weekend? به نظر شما بچه کدومش درسته؟ And number 7, I've bought you something really nice for your birthday. Number 8, I rang the doorbell but no one یا nobody answered. هیچ کس جواب نداد. Number 9, what would you like for dinner tonight? Nothing. I really don't mind. اوکی. اینجا چون گفته بچه I really don't mind یعنی براش مهم نیست. What would you like for dinner tonight? Anything میتونید اینجا بگید. در واقع کاربرد این هست در واقع. Anything. هر چیزی که بود. I really don't mind. Number 10, there is to go swimming. The pool is closed. There is nowhere to go swimming. The pool is closed. Closed. بسته است. امروز بسته است. اوکی. بریم سراغ پارت بی. گفته answer with nobody, nowhere or nothing. What did you... بچه همین short answer که گفتیم که گفتم میتونیم این nowhere, nobody, nothing, no one اینها رو به صورت تک استفاده بکنیم به عنوان یک پاسخ کوتاه ولی مفهوم کامل. Number 1, what did you do last night? دیشب چی کار کردی؟ خب کدومه که به نظرتون درسته؟ Nothing. Number 2, منظورم به پاسخ هست بچه nothing درسته. Okay. Number 2, where did you go yesterday? دیروز کجا رفتی؟ Nowhere. Number 3, who did you see? چه کسی رو دیدی؟ Nobody. Part C گفته که answer the questions in B with a complete negative sentence. گفته که به این پرسش های B در واقع پاسخ بدید with a complete negative sentence با یک جمله کامل منفی. Number 1, what did you do last night? I didn't do anything last night. چون دیگه جمله منفیه بچه ها بایستی اون any رو بیاریم. Number 2, where did you go yesterday? I didn't go anywhere yesterday. Number 3, who did you see? I didn't see anyone یا anybody yesterday. البته yesterday نداشت sorry. خب این هم از این گرامر. برگردیم page 35. بریم حالا سراغ pronunciation بچه ها. صداهای ا، او و آی کوتاه در واقع. من این قسمت ها رو پلی میکنم براتون. اول بذارید از پارت A شروع کنیم. گفته what sound do the pink letters make? A, B or C. ببینید بچه ها اینها رو به صورت A و B و C تقسیم بندی کرده. گفته اگر اون واژه صدای A رو داره بگین در واقع گزینه A هست. اگر صدای O داره بگید B هست. اگر صدای I کوتاه داره بگید C هست. حالا number 1 من این رو پلی میکنم. ترجیح میدم بچه پلی کنم. اجازه بدین بریم تو 4 ببخشید 4.23. این در واقع بخشایی که صورتی نوشته گفته که صداش کدوم هست. حالا اینو من پلی میکنم. 4.23 1. B. Nobody knows where he goes. 2. C. Somebody's coming to lunch. 3. A. I never said anything.
4. C. I've done nothing since Sunday. 5. A. Don't tell anybody about the message. 6. B. There's nowhere to go except home. اوکی. خب تلفظ واژگان nobody و somebody و anything و اینها. Nobody knows where he goes. در واقع صدای B بود. صدای O. Number 2. Somebody is coming to lunch. بچه صدای آی کوتاه هست. Somebody. نمیگیم somebody. Somebody coming lunch. Number 3. I never said anything. خب این صدای A هست در واقع که میشه گزینه A. Number 4. I've done nothing nice Sunday. I've done nothing. Sorry چی گفتم اصلا میگم چقدر بی‌معنی خوندم. اینو من نایس دیدم بچه. Sorry. I've done nothing since Sunday. این میشه خب آیه کوتاه. تلفظ آیه کوتاه هست. Number 5. Don't tell anybody about the message. این در واقع صدای A بود. یعنی قسمت های صورتی منظورمه. Number 6. There is nowhere to go except home. این هم که قسمت های صورتی رنگ در واقع صدای O رو داره نشون میده. و این هم از این. بریم بچه ها سریع سراغ پارت بعدی. این اسپیکینگ رو دیگه بچه من اسکیپش میکنم، توضیح نمیدم. اما اگر خودتون علاقه‌مند هستید که این قسمت رو کار بکنید، من چند لحظه سکوت میکنم. اگر کتاب رو ندارید این قسمت ها رو اسکرین شات بگیرید، بعد خونه کار بکنید. اجازه بدین یه جور نشون بدم بتونید اسکرین شات رو بگیرید. خب این قسمت اسپیکینگ رو اگر کتاب رو ندارید، چند لحظه من سکوت میکنم. اوکی. چون اسپیکینگ توی این درس زیاد بهتون گفتم، تمرین اسپیکینگ دیگه اینو اسکیپش میکنیم. دیگه خودتون اگر علاقه‌مند هستید میتونید انجام بدید. بریم حالا پارت 6 ویدیو لیسنینگ هست بچه ها. قبل از این که بچه ها اینو پلی بکنم، باز برای افرادی که بچه‌هایی که احتمالاً هنوز کتاب رو ندارن، من چند لحظه سکوت میکنم و این پرسش ها رو نشون میدم. اسکرین شات بگیرید، چون من دیگه نمیتونم کتاب رو نشون بدم، بایستی فیلم رو نشون بدم روی اسکرین. اینها رو بچه یه اسکرین شات بگیرید که بدونید به چه پرسش هایی باید پاسخ بدید. اجازه بدین من یه جور بزرگ کنم از مثلا نمبر 1 تا نمبر 5 رو بچه یه اسکرین شات بگیرید الان. و بریم سراغ نمبر 6 تا 10. این رو هم بچه یه اسکرین شات بگیرید. اوکی. خب الان بایستی ما این ویدیو رو در واقع نگاه کنیم و به این پرسش ها پاسخ بدیم. بریم من ویدیو رو پلی میکنم. عنوان ویدیومون چی از بچه ها؟ The American Weekend. آخر هفته آمریکایی. و خب گفتم که بایستی به این پرسش ها پاسخ بدیم، گزینه درست رو انتخاب کنیم. بریم من اینو پلی کنم. اوکی. The weekend is here, and like most Americans, the freed family from New Jersey looks forward to Saturday and Sunday. In the United States, most Americans work from 9 to 5 on Monday to Friday. That's about 8 hours a day for a total of 40 hours a week. The weekend is when most Americans have 48 hours to themselves. Having the weekend off from work didn't become official in the United States until 1938, when the government passed the Fair Labor Standards Act. Before then, many Americans worked 6 days a week with only Sunday off.
Most Americans today can't imagine not having Saturday and Sunday to do anything they want. So, what do most Americans do on the weekend? Not surprisingly, the number one activity is sleeping. The average American spends about 19 hours out of each weekend catching up on their sleep. I like to just really rest in my bed and just listen to music or just watch videos, and basically that's it. Coming in at number 2 is watching TV. Around 80% of Americans watch about 7 hours of TV on the weekend. This includes watching sports, movies, and streaming services like Netflix. We like to watch a lot of good shows on the weekends for fun. We like to watch shows as a family, maybe watch a movie. The third most popular activity that Americans do on the weekend is eat. Nearly 95% of Americans spend about 3 hours each weekend eating meals at home with family, at restaurants with friends, and even on the couch by themselves. We usually like to go out to dinner and eat some nice food. The weekend is also a time for Americans to catch up on the things they don't usually have time for during the work week. Around 44% of Americans spend about 5.5 hours each weekend doing housework, including doing the dishes, cleaning up their rooms, doing the vacuuming, taking out the garbage, and doing the laundry. On the weekends, we usually do chores around the house, such as laundry, emptying the dishwasher, vacuuming, making beds, putting things away. For me, it's maybe doing some house chores, painting, fixing things around the house, or catching up on some work emails and things that I need to do. In addition, about 45% of Americans use about 2 hours each weekend to shop for food, clothes, and home goods. Don't forget to add on the extra hour that a lot of Americans need to drive their cars to the stores. I do like to shop. It's fun to look for things. It's fun to see the different items. It's nice to be out. We'll go to the stores that are local, or we'll go to the mall to pick up things that we might need around the house. Many Americans with children, like the Freeds, have extra responsibilities on the weekend. The average American family spends about 4 hours each weekend taking their kids to sports games and practices. We usually have events that we may need to go to, like a birthday party or a soccer game or cheerleading practice or visiting family. I play soccer, and I also like to dance and sing and act. The weekend isn't only about doing chores or housework, it's also about having fun. Like many American families, the Freeds enjoy playing games together on the weekend. They also enjoy playing with their pet dog, Bella. 16% of Americans spend about 1.5 hours each weekend with their animals and pets. And of course, they spend time with their family like their grandparents. Many Americans wish they had more free time on the weekend to spend with their friends and family. We never feel bored on the weekend. We wish it was longer. I do think the weekend should be longer because it would give us more time together as a family and more time to do chores and more time to have fun. Some American companies are changing their work hours by introducing a 980 work schedule. Over a 2-week period, employees work for 9 hours each day from Monday through Thursday. Then on Fridays, they work 8 hours one week and get Friday off the next week, which gives them a 3-day weekend. This gives employees 2 extra days a month of free time. Another idea is a 4-day work week. According to a recent poll, 53% of Americans would like to work 10 hours a day, 4 days a week, instead of a traditional 5-day work week. Until that happens for all American workers, have a good weekend. A good 2-day weekend. اوکی بریم بچه برگردیم سراغ کتابمون. خب number 1, most Americans work 40
hours a week یعنی 8 hours هست. Number 2 is the number 1 activity. خب sleeping بچه 2 میشه C. Number 3 about 80% of Americans watch گفتش که 7 hours of TV each weekend. Number 4 nearly all Americans spend about 3 hours each weekend eating meals. یعنی C درست هست. Number 5 Americans have time to do housework during the work week. Don't usually have time to do housework during the work week. And number 6 almost half of Americans shop for اینو گفته شاپینگ و بچه گفت چند ساعت 2 hours each weekend. Number 7 many American families spend 4 hours taking their children to sports games and practices. Number 8 16% of Americans spend a little time each weekend B playing with their pets. Number 9 a 980 work schedule gives employees این پلنه گفتش که چند تا extra day میده به اینها. گفت 2 میشد بچه 2 extra days off each month. Okay. و number 10 53% of Americans would like to work a 4-day work week. Okay. و در قسمت B هم گفته که is your weekend similar to the Fried family's weekend? Would you like to have a 3-day weekend? اوکی این هم دیگه پاسخ شخصی خودتون هست. این هم درس در واقع یونیت 4 پارت C. تا جلسه بعد بچه ها همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. Have a great time و see you soon.